Bunda mengatakan ciri-ciri dari seseorang setiap berdoa bahwa orang itu adalah wali, maka dia setiap doanya tidak pernah melupakan untuk mendoakan umat muslim. Bismillahil awalan tadhul ma'ata'ali Bismillahil awalan Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمنا بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا إليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت ولها ما كسبت ربنا لا تؤاخذنا نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد ويميت على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق بسم الله لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا بسم الله والحمد لله خير والشر بمشيئة الله بسم الله الحمد لله خير والشر بمشيئة الله بسم الله الحمد لله خير والشر بمشيئة الله آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا يا ربنا واعف عنا واغفر الذي كان منا يا ربنا واعف عنا واغفر الذي كان منا يا ربنا واعف عنا واغفر الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام منا على دين الإسلام يا ذا
الجلال والإكرام إنا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام إنا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام إنا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام إنا على دين الإسلام يا ذا الجلال والإكرام إنا على دين الإسلام يا قوي يا متين في شر الظالمين يا قوي يا متين في شر الظالمين يا قوي يا متين في شر الظالمين أسرى الله أمر المسلمين أسرف الله سر المودين أسرى الله أمر المسلمين أسرف الله سر المودين أسرى الله أمر المسلمين أسرف الله سر المودين يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا فرج الهم يا كاشف الغم يا من يبدي ويغفر ويرحم يا فرج الهم يا كاشف الغم يا من يبدي ويغفر ويرحم يا فرج الهم يا كاشف الغم يا من يبدي ويغفر ويرحم نستغفر الله رب البرايا نستغفر الله من الخطايا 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 لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشرف وكرم ومجد وعظم رضي الله عن البيت الطيبين طاهرين أصحاب الأكرام الأزواج الطاهرات أمهات المؤمنين الذين لهم بإحسان إلى يوم الدين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له من شر النفاثات من عقد من شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة سيدنا الفاكر المقدم محمد بن علي بلاوي وأصول وفور جميع ساداتنا علي بلاوي أن الله يقدس أرواحهم في الجنة وينور ضرائعهم ويد علينا من بركاتهم وأنوارهم في الدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. الفاتحة لجميع ساداتنا صوفي أن الله يقدس أرواحهم في الجنة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. الفاتحة لصاحب راتب أستاذ سيدنا شريف القطب القاضي الحبيب عبد الله بن أبي الحمد البلاوي والحبابة شريفة زليخة بن عبد الله المهدلي ثم إلى روحي الحبيب حيدر بن محسن الهدوان ثم إلى أرواح والدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين أجمعين أن الله يغفره ويرحمهم ويسكنه في الجنة ويسلو أمور المسلمين ويغفر شر المؤذين وتقبل منا ومنكم ويرزقنا وإياكم حسن الخاتمة عند الموت بالخير والعافية والعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
حمدا يوافي نعمه يكافئ مزيدا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك بيدك الفاتحة المعظمة وسبع المثاني أن تفتح لنا بكل خير وأن تعاملنا يا مولانا معاملتك لأهل الخير، وأن تحفظنا بأدياننا وأنفسنا وأولادنا وأصحابنا وأحبابنا من كل منة وبوس وضائر، إنك ولي كل خير ومتوكل بكل خير ومعد لكل خير يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. إن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وافتح فتوح العارفين قلوبنا حتى تضيء بسرك النوراني وعلى آله وأصحابه الميامين. اللهم صل على سيدنا محمد وافتح فتوح العارفين قلوبنا حتى تضيء بسرك النوراني وعلى آله وصحبه الميامين. اللهم صل على سيدنا محمد وافتح فتوح العارفين قلوبنا حتى تضيء بسرك النوراني وعلى آله وصحبه الميامين. اللهم صل على سيدنا محمد وافتح فتوح العارفين قلوبنا حتى تضيء بسرك النوراني وعلى آله وصحبه الميامين. وقال حبيبكم محمد صلى الله عليه وسلم ادعوا الله وانتم موقنون بالإجابة. اللهم اهدنا وكن لنا يا ربنا وليا مرشدا إلى ما تحبه وترضى به عنا فقد فوضنا إليك أمرنا وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم اهدنا وكن لنا يا ربنا وليا مرشدا إلى ما تحبه وترضى به عنا فقد فوضنا إليك أمرنا وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم اهدنا وكن
وترضى بأن فقد فوضنا إليك أمرنا وتوفنا مسلمين وأهلنا بالصالحين يا الله يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا أول يا أخير يا ظهير يا بطين يا الله يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا أول يا أخير يا ظهير يا بطين يا الله يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا أول يا أخير يا ظهير يا بطين يا الله يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا أول يا أخير يا ظهير يا بطين يا الله يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا أول يا أخير يا ظهير يا بطين يا الله يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا أول يا أخير يا ظهير يا بطين يا الله يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا أول يا أخير يا ظهير يا بطين يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا أنت لنا غفور وغفور ومؤمن عاجل برحم ما نزل أنت رهيب لم تزل من غيرك عز وجل ولطيف بالعالمين ربي فينا شر الإله وموتهم وبددا واجعلهم لنا بدا وعبرة للناذرين يا رب شتت شملهم يا رب فرج جمعهم يا رب قلل عدهم واجعلهم في الغابرين ولا تبلغهم ونارهم تصبر ما بك حياء في الحال والغائب وشر كل ماكر وخائن وغادر وعائن وساهر وشر كل مؤذن من معتد وغاصب ومنكر وكاذب وفاجر وآئب وحاسد وشاهد يا ربنا يا ربنا يا ذا البهاء وذا السناء وذا العطاء وذا الغنى أنت مجيب السائل يسر لنا أمورنا واشرح لنا صدورنا واستر لنا عيوبنا فأنت في صدرك ومن واغفر لنا ذنوبنا وكل ذنب عندنا وامنن بتوبة لنا أنت حبيب التائبين بجاه سيدنا الرسول والحسنين والبدر والمرتضى أبي الفهد وجاه جبريل الأمين بجاه سيدنا الرسول والحسنين والبدر والمرتضى
بالفضل وجاه جبريل الأمين بجاه سيدنا رسول والحسنين والبدر والمرتضى بالفضل وجاه جبريل الأمين ثم صلاة والسلام على النبي غير الأنام وآله الغر الكرام وصحبه والتابعين لقضتنا بدل الكبر نمشي وجنة تمشي وبدل كلماته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على شفيع الأنام سيدنا محمد وآله العظام. اللهم إنا ندمنك أنفسنا وأموالنا وأولادنا وأهلنا وأرحامنا ومن أحد به شفقة قلوبنا وجدرة بيوتنا ومن معنا وما منع وكل ما نمت به علينا ما كلنا ولهم عابدا يا غير مستجع في الدين والدنيا والآخرة. يا الله يا لطيف يا رزاق يا كريم يا عزيز. يا الله يا لطيف يا رزاق يا كريم يا عزيز. يا الله يا لطيف يا رزاق يا كريم يا عزيز. نسألك تألها إليك واستغفرك فيك وكان بك عمن سواك ولطفا من لدنك شاملا جليا وخفيا ورزقا طيبا واسعا هنيئا مريئا وقوى في الإيمان واليقين وصلابة في الحق والدين وعز بك يدوم يتخلد والشرف أن يبقى ويتعبد ولا يصوبه تكبر ولا عضو ولا إرادة فساد في الأرض ولا علو إنك سميع قريب مجيب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ببركة الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du. Hadirin mukarramin para ulama, para habaib wabil khusus Nabi Badwi bin Idrus bin Syawqah bin Salim dan juga Mas Hasan, para ikhwan hadirin semoga Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, puji syukur Allah subhanahu wa ta'ala di dalam malam rangkaian Allah masih mengumpulkan kita semua dengan membaca zikir mengingat kepada Allah subhanahu wa ta'ala, bertasbih, beristighfar kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Maka ini merupakan wa ta'ala. Jadi kalau kita banyak-banyak istighfar kepada Allah subhanahu wa ta'ala, maka Allah Zat yang maha pengasih akan selalu mengasihi orang yang banyak istighfar kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi kita sudah menyebutkan di dalam ayat Rabbana ighfir lana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ini adalah merupakan istighfar kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Itu adalah Rabbana ighfir lana, itu adalah minta ampunan kepada Allah subhanahu wa ta'ala, wa tub alaina, dan bertobat kepada Allah subhanahu wa ta'ala, innaka antat tawwabur rahim, sesungguhnya engkau Allah dan yang maha menerima taubat, yaitu adalah yang mempunyai sifat ar-rahim, mempunyai sifat penyayang. Maka dari sini kemudian orang yang membaca istighfar sampai Rasul sallallahu alaihi wasallam mengatakan wa may ya'mal su'an aw yadlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafurur rahim. Jadi barang siapa yang melakukan kejelekan kemudian dia zalim terhadap dirinya, ini adalah yang dimaksud
dia dirinya sudah dibawa kemaksiatan kepada Allah, dirinya sudah dibawa lupa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, maka kemudian dia bertobat, kemudian dia beristighfar kepada Allah, minta ampunan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, yajidillaha ghafurur rahima, maka dia akan menemukan Allah dan yang maha pengampun dan juga maha penyayang. Maka disinilah hadis Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam, maka jangan sampai kemudian kita untuk lupa di dalam setiap hari istighfar kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam di dalam setiap harinya sampai disebutkan oleh sahabat kana yu'addu li Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam fi majlis wahidin qabla ayyakuma mi'ata marrah rabbi firli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Maka kata sahabat, maka aku menemukan Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam di dalam setiap satu majelisnya, sebelum duduk, sebelum berdiri, sebelum bangun dari duduknya, maka Rasulullah ini sudah membaca istighfar sebanyak 100 kali dengan ucapan Rabbighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Ini setingkatan Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, orang yang sudah mendapatkan gelar kekasih Allah Subhanahu wa ta'ala. Sampai Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam surat Al-Qur'an, di dalam surat Tuha, wala sawfa yu'tika rabbuka fatardu. Jadi apa yang diminta oleh Rasulullah, maka Allah akan memberi sampai Rasulullah ridha. Jadi apa yang diminta oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka Allah akan memberinya sampai puas Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apa sekarang kalau misalnya janji Allah seperti itu kepada Rasulullah, tapi Rasulullah masih beristighfar setiap harinya? Kalau di dalam kitab Nasaih di situ disebutkan, maka Rasulullah itu setiap hari tidak pernah kurang membaca istighfar sebanyak 70 kali di dalam setiap hari, di dalam setiap hari. Itu lain nanti ketika majelisnya dan sebagainya. Dan juga istighfar di sini bukan cuma sekedar di dalam urusan akhirat, sampai urusan dunia, maka istighfar itu adalah paling mudah. Sampai Rasul sallallahu alaihi wasallam mengatakan, man aktsara minal istighfar, maka ja'alallahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Maka kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang banyak baca istighfar, maka Allah jadikan baginya min kulli hammin faraja. Setiap kebingungan maka akan dikasihkan jalan keluar. Kemudian wa min kulli dhiqin makhraja. Begitu juga di dalam kesumpekan, ke masalah, maka makhraja, maka akan dikasih jalan keluar oleh Allah Subhanahu wa taala. Misalnya ente punya masalah dengan masalah yang besar, baik masalah keluarga, baik masalah dengan anak, masalah dengan tetangga dan sebagainya, maka kemudian bacakan istighfar dengan sebanyak-banyaknya, maka Allah akan memberikan jalan petunjuk bagi orang yang banyak membaca istighfar. Bukan cuma itu, akan tetapi wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, maka Allah kemudian mengasih rizki yang tidak disangka-sangka. Biasanya kalau sudah urusan rizki, semangat. Urusan pandai pas boleh urusan otak, pun pada malam-malam baca sekalian langsung bisa ngajar otak, korek gitu. Tapi nikah adalah min haitsu la yahtasib. Maka dengan secepat, tanpa disangka-sangka, Allah akan memberikan. Kalau orang yang banyak istighfar, maka mau tepat sumpah, mikirin apa? Pun banyak istighfar, astagfirullah. Maka Allah akan memberikan jalan keluar. Beri ketenangan apa? Masalah lestari saja otak bisa marah. Maka nikah sejajaran pun banyak apa nikah mau istighfar. Menabi pun sobutu sana apa nak minta ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Pasti Allah Subhanahu wa taala nikah bakal menyayangi orang yang tak kedua dosa, tak kedua salah dan Allah Subhanahu wa taala. Orang yang kadang tak nyembah Allah, urusan dunia sama Allah nikah paling napa boleh siapa nyembah dari Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi Allah taala nikah paling bani pas langsung pas enggak langsung jeblokan pas punya agak sabuk mun jeblokan belum sampai takut jantungan pasti paling jeblokan kali peta oning pernah ngabes uang 1 T misalnya mas jeblokan bi Allah taala 1 T takut pingsan pas tak jaga boleh tak kerja pola nikmati sebadan nikah saya penting bisa apa nikah semangat di dalam urusan ibadah Allah Subhanahu wa taala.
Maka nika benjukan Rasul sallallahu alaihi wasallam nika jeputakin di dalam kitab Imam Ghazali, dalam kitab Ihya jeputakin ma wada'a abada jabhatahu sajadan lillah faqala rabbi fili thalatha illa rafa'a ra'sahu wa qad ghufir lahu. Jadi siapa-siapa orang, jadi barang siapa yang meletakkan dahinya, dia maksudnya bersujud kepada Allah Subhanahu wa taala sajadan lillah, bersujud karena Allah Subhanahu wa taala, maka kemudian Rabbi fili 3 kali, kemudian baca Rabbi fili 3 kali, maka illa rafa'a ra'sahu wa qad ghufir lahu, sebelum dia mengangkat kepalanya dari sujudnya, dia sudah dengan keadaan dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka itu yang kita harapkan. Yang kita harapkan itu adalah memang ingin mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu. Kalau misalnya kita tidak mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala, walaupun dunia yang dikasih kepada kita, maka sungguh dunia di sini tidak ada guna. Sampai Allah Subhanahu wa taala, dari sayangnya orang yang baca istighfar. Sampai Allah Subhanahu wa taala, yang mana di sini hadis disebutkan oleh Sayyidina Umar bin Khattab, yang mana idza qala al-abdu ya Rabb, maka Allah Subhanahu wa taala akan menjawab qala ujiban lahu labbaik ya 'abdi. Jadi orang kalau sudah memanggil Allah ya Rabb, nanti sudah kita panggil berapa kali ya Rabbana antalana, maka Allah Subhanahu wa taala akan menjawab labbaik ya 'abdi. Maka langsung dijawab oleh Allah Subhanahu wa taala, labbaik ya 'abdi, maka is'al ma syi'ta fa innaka tu'ta. Maka kemudian kata Allah Subhanahu wa taala, orang yang sudah memanggil Allah kemudian Allah menjawab labbaik ya 'abdi, maka mintalah apa yang kau minta, maka saya akan beri. Itu janji Allah Subhanahu wa taala. Makanya kalau kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, jangan langsung-langsungan minta mobil ya Allah, jangan langsung gitu. Akan tetapi juga dengan cara yang baik, seperti yang diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surat Al-Fatihah, yaitu dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Dipuji alhamdulillahirabbil alamin, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, zat Tuhan semesta alam, ya. Ar-Rahmanir Rahim, pengasih maha penyayang. Baru setelah itu, setelah memuji Allah, baru mengatakan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepadamu kami menyembah dan hanya kepadamu kami minta pertolongan. Jadi enak susunan di situ. Merayu dulu Allah, zat yang maha pengasih maha penyayang, ya. Kau adalah zat yang maha pemberi maha pemurah. Dirayu dulu, yaitu dengan puji Allah Subhanahu wa taala, kemudian ya Rabb, maka kemudian meminta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kemudian diawali dengan sholawat dan ditutup dengan sholawat. Maka itu adalah cara kita di dalam meminta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan jangan lupa di dalam setiap kita berdoa, maka jangan lupa untuk mendoakan kepada seluruh umat muslim. Bahkan ciri-ciri, kata dulu Guru Da mengatakan, ciri-ciri dari seseorang setiap berdoa bahwa orang itu adalah wali, maka dia setiap doanya tidak pernah melupakan untuk mendoakan umat muslim. Ciri-cirinya di situ. Setiap berdoa pasti tidak pernah luput untuk memintakan ampun untuk dirinya, untuk semua tetangganya, untuk bahkan kepada seluruh umat muslim. Maka itulah kita cara di dalam berdoa. Para ikhwan, saya muliakan Allah Subhanahu wa taala. Maka semakin berlanjut, ini kan cuma selingan untuk menjelaskan di dalam keutamaan apa saya kelakoi di dalam maus rotib. Supaya apa nih kedon semangat. Dan timung kulaban sampean pagi pas misalnya kulaban sampean pas wongku dalam baca wirid, pas morot nang hisap pas sampean nengalen pagi banyak ubi dan bawa wirid cek banyak. Maingat numpuk nih catatan. Maka sampai cek lupa cek kasih ampun keutamaan apa ketika mau rotibul hatta. Maka semakin mau terus saya pun tentang Risalatul Muawanah sekarang sarang juga sarang Imam Haddad. Nika juga boleh tiga saya susun sarang Imam Haddad, dan semakin mau juga tentang kitab Risalatul Muawanah sekarang juga sarang Imam Haddad. Sekama Imam Haddad adabu alaika ya akhi bi islahin niyya wa ikhlasiha.
wa tafituha wa tafakkur qabla fiha qabla dukhuli fil amal fa innaha asasul amal. Wahai saudaraku, maka perbaikilah niat kalian dan ikhlaskan di dalam niat, dan juga berfikirlah sebelum masuk ke dalam amal, karena niat itu adalah sebagai asas amal. Niat itu adalah sebagai pondasi di dalam amal. Ini semua di dalam pekerjaan kawin, niat yang baik. Kemudian untuk cari nafkah, maka niat juga baik. Maka seluruhnya untuk dalam niat kebaikan, kecuali niat kebaikan ini kalau dikaitkan dengan maksiat, maka ada asar. Misalnya kok ngejo niat untuk asodaqah, tak oleh nikah sobuk ke olehna sia-sia pun olehna di dalam niat, bahkan bisa nikah urusan kemaksiatan. Wal amalu tabi'atun laha hasanan wa qabihan wa sihatan wa fasadan. Sedangkan amal nikah, amal ikut kepada niat, baik di situ kebaikannya, kejelekannya, sah dan juga tidaknya, maka tergantung dalam niat. Jadi niat ini adalah merupakan asas, pondasi, karena semua amal itu membutuhkan kepada niat. Makanya Rasulullah SAW mengatakan bahwa niatul mukmin afdalu minal amal. Niatnya orang mukmin itu lebih utama daripada amal. Maksudnya karena amal itu membutuhkan kepada niat. Akan tetapi niat belum tentu dengan niat tidak butuh kepada amal. Jadi niat ini mempunyai pahala sendiri daripada amal. Amal bisa diterima tergantung niat. Tapi niat walaupun tidak beramal maka dapat pahala. Makanya di situ disebut dengan asas niat. Sekarang apa yang tidak membutuhkan pada niat? Sholat butuh pada niat, zakat butuh kepada niat, haji butuh kepada niat. Maka semuanya butuh kepada niat, kecuali sedikit yang tidak butuh kepada niat. Di antaranya yang tidak butuh pada niat itu kalau membasuh najis. Basuh najis maka tidak usah niat. Bukan berarti basuh najis saya niat basuh najis baru suci. Kalau tidak niat tidak suci. Tidak butuh kepada niat. Yang penting sudah memenuhi syarat untuk mensucikan, hilang baunya, hilang rasanya, dan juga hilang warnanya, berarti itu sudah suci. Kemudian juga tidak butuh kepada niat seperti pekerjaan adan. Orang adan maka tidak butuh kepada niat. Tidak usah nawaitul adan, tidak usah. Ya, tidak usah niat adan. Yang penting takbir sesuai dengan urutan adan, maka sah di dalam melaksanakan adan. Tapi yang lainnya maka semua dari sepertiga dari hukum syariat maka membutuhkan kepada niat. Kalau tidak baik dalam niatnya, ya sah. Sampai di dalam urusan kawin kita butuh juga pada niat. Wala Rasulullah SAW bersabda, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Maka para innamal a'malu binniyat, sesungguhnya setiap amal tergantung di dalam niatnya. Wa inna likulli imri'in ma nawa, maka setiap sesuatu itu juga tergantung dalam niatnya. Maka kalau niatnya baik maka akan baik. Mun niatnya tak sah, ngolehnya juga tak sah.